Kano kajambo bakita indefinite article. Kubera iki indefinite article? Ni kubera yuko katatanga amakuru kuri kino kintu, kuri rino jambo, kuri rino zino canke ijambo. Kavuga muri rusange. Mvuze a book, ntuzi igitabo ko ari ic'icongereza, ko gitukura, ko kimeze gute, canke ko hari ayandi makuru twari tugifiseko. Mugabo aho bitandukaniye na definite, iyo tuvuze the book, the book, iyi the bisigura, mu kirundi twovuga nka ca gitabo. Aha tuba tuvuze igitabo. Nk'ubu ndakubwiye ati ndakeneye igitabo, woshobora kucumbaza ati igitabo icahe? Nkaca ndakubwira ca gitabo twari dufise ejo. Aha uca umenya ati ah, ni ca kindi. Iyo rero tuvuze ca gitabo, ca menya neza ko hariho amakuru ndagifiseko, twaragiganiriyeko.